Aprilip 19-ianniit 22-at ilanngullugu Nuummi Inussivimmi inuusuttuaqqat U16-inik taaneqartartut nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerat ingerlanneqarpoq. Pissartanngorniunneq Nuummi timersoqatigiiffiup NÛK-p aaqqissugaraa. Nukappissani holdit sisamat peqataapput ukuusut: Ilulissaniit Nagdlunguaq, Aasianniit Norsaq HC, Sisimiuniit S68, Nuummiillu GSS. Niviarsissani aamma holdit sisamat nuna tamakkerlugu nammersuarnermi peqataapput ukuusut: Ilulissaniit Nagdlunguaq, Nuummiit GSS aamma NÛK, taavalu Paamiuniit Sermeq HK. Unammisaqattaarnerit qanoq ingerlasimanerit tikitsinnagit ammaanersiorneq malinnaaffeeqqaalaariartigu. Nuanneq takullusi maanga unammiartortusi, aamma nalunngilara anngutissagaanni taamatut nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi, taava sivisoorujussuarmik sungiusarluartariaqarpoq, aamma ikinngutit peqatigeqqissaarlugit, ilit peqatigeqqissaarlugit ikinngutigiilluni sungiusartariaqarpoq. Aammalu ilaannikkut allanik pisassaqaraluarluni sungiusarneq taanna salliuttariaqartarluni. Taamaammat nuannaartunartorujussuuvusi assorujussuaq, aamma nalunngilara inuusuttuaqqat nuannaartorisaraasi, taamaammat maligassiuivusi allat taamaalillutik aamma kajumigilissavaat ilissitut ima unammisartunngornissartik. Taanna pillugu qujanarujorujussuaq. Taava aamma angajoqqaanut uunga saalaariarlunga, sungiusaasunut, dommerinullu qujanarujorujussuaq ilissinnut. Aamma oqaasissakka eqqoriarsinnaavasi oqarusukkama imannak: ilisseqanngitsuuppat aamma timersornikkut aallussisoqassanngikkaluarmat nunatsinni, ilisseqanngitsuuppat inuusuttuaqqat makku periarfissaqarsimassanngikkaluarput nuannarisaminnik timersornikkut aallussinissamut. Taamaattumik ilissinnut uummammi pisumik qujanarujorujussuaq. Nalunaarutigissavara pissartanngorniunneq U16 pisortatigoortumik matumuuna ammarmat. Taava massakkut ullormi siullermi unamminerit inerneri tikissavagut. Siullersaallutik unammipput niviarsissani GSS taavalu Sermeq. Unamminermi Sermeq 20-17-imik ajugaavoq. Arsarluarnerpaatullu toqqagaavoq GSS-imeersoq Nivi J. Petersen. Unamminerup tulliani nukappissat Norsaq HC taavalu S68-iminngaanneersut unammipput. Tassani Sisimiuneersut S68 29-19-imik ajugaapput. Unamminermilu arsarluarnerpaatut Nukannguaq H. Høegh S68-imeersoq toqqagaalluni. Ammaanersiorneq ingerlanneqareermat unammipput niviarsissani NÛK taavalu Nagdlunguaq. Tassani NÛK 29-eraarluni ajugaavoq, Nagdlunguaq 12-eraartoq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Ivalu Bjerge NÛK-meersoq. Ullormi unammisut kingulliit tassaapput nukappissani GSS aamma Nagdlunguaq. Unamminermi GSS 27-raarluni ajugaavoq, Nagdlunguaq 24-raartoq. Arsarluarnerpaatullu toqqagaavoq GSS-imeersoq Oris Evaldsen. Man kan sige, at det går jo godt, og vi har prøvet det et par gange efterhånden, og vi har nogle gode Ingerlalluaqaaq aammami misilittagaqarfigereeratsigu. Angajoqqaajutigut kajumissutsiminnik ikiuulluaqaat. Kisianni inissaqartitsiniarnerput assut ajornartorsiutaavoq. Ullumikkuinnaq holdit pingasut nuuttariaqarsimavagut apersortittoqarnera pissutigalugu. Ineqarfiusinnaasunut allanut nuussinnaanngilagut, aperisuut tamarmik ajornartitsimmata. Ini iserillu allaat aamma ajornartitsipput. Så er der konfirmationer, ini og iserit vil heller ikke hjælpe os. Men pigerne er jo vores, det har virkelig været en succes. NÛK-mi niviarsissat unammititagut assorsuaq pitsaapput. Isiginnaaginnarlugilluunniit qiiaamminartarput. Tassami siammasissumik tamaannarmik pikkorikkamik assullu imminnut ikioqatigiillaqqillutik. Taamaattumik tanngassimaarutigisaqaagut. Den støtte, de giver hinanden, og så dem er vi meget stolte af. Helt sikkert. Tassa soorunami ukiut aallunggut sungiusarnikuuvugut, kisianni Ilulissani hallerput mikivallaalernikuugami. Taamaalluta sungiusarfigisinnaasarput piffissaq annikilluni ukiut aallunggut eqqarsaatigissagaanni. Taanna immaqa porfiunerpaassaaq massakkut inernerisut eqqarsaatigissagaanni angusatsinni. Tassa Ilulissani uggornartumik naapitassaqarneq ajorpugut qanittutsinni. Børnekupp eqqarsaatigalugu taamaammat ukiuni kingullerni maani qeqqani børnekuppertuni peqataasalernikuuvugut qujanartumik, aamma qujanartumik kommunitta taanna tapersersorlugu peqataatittarmatigu tapersersorluta tapertarlutalu aningaasanik. Siorna niviarsiaqqat marluk toqqagaanikuupput talent holdinut taavalu aappaa seeqqujarnini pissutigalugu ajoraluartumik talent holdi samlingini peqataanngitsoorpoq. Kisianni tassa sunniuteqarpoq aamma piumassusaa annertusiallannikkorujuupput talent holdi pilersinneqarmata. Unammiuarneq assigiinngitsut nammineq kajumissutsimik sulinermik ingerlanneqartuusarpoq. Ajoraluartumik ukiuni kingullerni arlalinngortuni aaqqissuiniarluni ajornartorsiutit annerpaartaasalernikuuaat ineqartitsiniarnermi annertunerusumik tapersersorneqarsinnaaneq ajoratta. Atuarfiit avataatigut imaluunniit atuarfiit feriarfiisa avataatigut unammisitsinermi ingammik. Qanga siullermi 80-ikkunni, 70-ikkunni unammiaraangatta lejlighedsini iserterfigineqanngitsuni ineqarsinnaasarnikuuvugut kommuni aqutarigallarmat, kisianni INI A/S-imut pimmata tamakku tamarmik aamma mattunneqarnikuugamik festisalinut inissinianngikkaanni. Taanna tassa immaqa aporfiup annerpaartarisarpaa aaqqissuussiniaraluarluni inaataateqarneq ajorami peqatigiiffiit namminneq. Nummer 6, Nivi J. Petersen. Uani unamminermi marlunnik arsarluarnerpaatut toqqaasoqarsimavoq. Siullermillu Nagdlunguaminngaanniit arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq nummer 1, Annika Jensen. GSS-iminngaanniillu nummer 9, Gigi Godfredsen. Johannes, GM-ertoqarnerani maani Nuummi takusatit ineriartuutaasimasut arlaatigut qanoq maluginiarpigit? Tassa ukiut kingullertigut kattuffiup iluani aallutaasimaneruarput una timikkut nukkissarneq saqqummersinniarlugu imaluunniit atorneqarnerunissaa klubbini sinerissami tamaanilu soorunami Nuummi atorneqarnissaa taakku suaartaarutiginikuuagut taakku. Takusinnaavara pitsanngorialaarsimasoq kisianni soorunami suli suliaq sivisuumik aamma ingerlasussaagami soorunami aamma pitsaanerusinnaavoq taamatut oqartuarnerani. Qasujaallisarnikkut taanna piareersimalluarsimagaanni taava aamma qarasaq sulisinnaanerusarpoq taamatut håndbolderaanni timersoraanni imaluunniit timersornerup iluani. Taamaattumik qasujaallisarneq aamma assut pingaaruteqartorujussuuvoq atornissaa soorunami saniatigut aamma timikkut nukkissarneq. Taamaattumik kampip iluani taamatut qanilligaangamik naggaterpiaatigut unamminerit qanikkaangamik iluaqutaalluarsinnaavoq taamatut qasujaallisarsimaneq timikkut nukkissarneq atorluarsimagaanni. Suliaq annertuvoq taanna aamma suli inissivinneqanngilaq qanoq isikkoqavissanersoq taanna talentholdini imaattorneq. Kisianni tassa aallartinnikuuarput aamma ineriartornera taanna naammassilluarnissaa anguniarparput kattuffiup iluani. Kisianni arsartuninngaanniit inuusuttuninngaanniillu assut maluginiarparput soqutigineqartut assut. Aamma paasinarpoq talentholdini ateqalernikuupput imaluunniit landsholdini taagornagit. Tassa imaappoq meeqqat ukua inuusuttut alliartornerminni inersimasunngorneq landsholdi anguniarpassuk. Tassa taakku talentit angoriarlunikkit tullinnguupput immaqa elite aamma kattuffiup iluani taanna anguniarsarivarput aamma pilersinneqassasut. Naggataatigut taava landsholdit angusinnaanngussavaat. Tassa imaappoq angusaqartinniarsariinnaavittarlugit ukiui malillugit. Norsaq HC 23-raartillugu pingajussaanut isertitsivoq nummer 5, Mads Lyberth. S-68 27-raartillugu aaqqissaanut isertitsivoq nummer 2, Anne-Marie Poulsen. Norsaq HC 24-raartillugu sisamassaanut isertitsivoq nummer 5, Mads Lyberth. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut marlunnik toqqaasoqarsimavoq. Siullermik Norsaq HC-minngaanniit nummer 1, Inuk Josvasen. S-68-iminngaanniillu nummer 3, Nicky Petersen. Taanna talentholdeqarnera eqqaallatsiarpat ukioq kingulleq aallartitaq. Ilissi holdissinnut arlaatigut sunniuppat taamaattoqalernera? Ilaana, malunnarpoq makkua ikaarsaarsimasut U14-ininngaanniit, imaluunniit U12-ininngaanniit U14-inut, taavalu 14-ininngaanniit 16-inut anguniagassaqarnerulerlutik piumassuseqarneruleqqasut. Aamma sungiusarnermini tamanna takutittarpaat. Aamma qujanavippoq. Aamma taanna eqqartortuartarparput. Taamaammat sungiusarnermut ilanngullugu ingerlattarparput. Malunnarpoq U16-imi pitsaassuseq apparialaartoq. Inuit ataasiakkaat holdini isumalluutigineqarpallaarput. Holditut arsarneq taanna annikippallaarpoq. Taamaammat aamma arsarnitsinni takuagut inernerit nikingasorujussuit assigiinngitsutigut. Tassa taassuma tunuliaqutarivaa holdini ataasiakkaani arsartut ikippallaat isumalluutaanerat. Holditut arsanngillat, kisiannili holdit iluini inuit ataasiakkaat taakku arsartinneqarnerusarput. Aamma taarsernermi taanna malunnartarpoq. Ataavartumik ingerlatsineqanngitsoq. Taamaammat uanga isumaqarpunga U16-inut taassagaanni, U16-init ukiumut siornanut naleqqiullugu apparialaarpoq. Aamma malunnarami U16-ini ukiut taakku årgang taakku 99-imi pingaartumik maannakkut peqataanngitsut amerlapput. Taakkuupput aamma sunniuteqangaatsiartartut holdini. Soorlu Ilulissarmiunut malunnarpoq Nunu Maria peqannginnaa, Nuummi Pilunnguaq peqannginnaa, GSS-imi aamma arlaqarput peqanngitsut. Taamaammat malunnarpoq tamakku arsartut ataasiakkaat maannakkut efterskolertut peqataannginnerat. Soorunami sunniuteqartarpoq annertumik arsarnermut peqataatissimagaanni taamatut taakku arsartarput. Sådan.